twabarangeria egere nsemba nyenga twakora matanga iko intu tukabanya twakora matanga private reason itaraje ngita gukora igenda kamurero tukira mungi watu talimirite bono igrave kyo badia egera bisha tusimekari talk itoka ndala ndali talk eri itoka kole service ige tutu twabutere kole ngoli zawe yeah twakore service yo badia procession tukaimukio mubere ne procession twata bakumubere galia tukayibeka inze beka abantu bakabeka mago nabegere gabu twakora amasabo yogatabanga Obadia rest in peace ikoto akora the service matanga tukakora anto katabia nsengi manga as a family as a community twakore kilimo usiago kora we are requested anenya gitali nga anye twaje kunyara gukora matanga ya baitaji tare 18 twakora mochango ngakire tukaroserwe sabu the 525,000 still stands. Emoja bill by then by tarehe 18 kama tungechukua mwili tungelipa 217 separate. Hamna zile ni ya mochari. Egera masisi ya manyakawa. Wasi kwa 525,000 plus the accumulative bill ya mochari ya ikiri 217,000. It was still impractical. Agata ibano kubwa gwitu kwarenge mwiriro mubire gali yaito na ibintu binde indu tokoba. Tukwa gore nde unabire batebye gali atakira kabe yaito ne sanduku na mugura ma ne cyanga na mugura mega ekosi bagate gali kwira 40,000 sanduku 20 ne yanga 10 ne bintu binde byo kunya ko dress na mali yawo getega bagate kire sakoba 20 mo comment mbaro ba mwete batorikere bagatubure ndi mwairwe bali ubamite tukabate yaya kera batuka ni munga karusi kaka soima agakurangiria aba barenge bono gaiga desk bakoenda rende separate meeting yao bakaira nuri agatatei batebire mutakire comment 312,000 teni mumpaki umubire bono mwire gusi takabadebi sababu ne ile akara kanyara mwamwire guturikera na management yatebire Manchu marigalia Gusi Voice nande nilitukolinde ntokoletera mugano kuruchinse mechiga chia Masimba ni gotoka imenya libali Masaba constituency county ya Kisii ward yani gakoro ku Masimba ward abuso moske bosi marara ko gamba nabo igo mubunge Manduku aiga sinde na sakoro kunga motonyoni akarukuru ku Masimba oike oske bosi asinini ogo ikase junction ekorukunga Ramasha then go cha maiga it's almost like 200 meters so kanyaranga wikire asakoro ku motonyoni aiga umugano nolite koletera bwo musacho yomo kuruko Obadia iyo betka usirira alichinse mochia Nakuru yo enkaya yasnye tuko raise tibese chirichi aganiri asenkendo ya malise omochio Nakuru bono singi nchoko temakobo bakaranga bono mbaliko nyarati gaba moeni ase form yeli toke story ya sogeta se mitandao abantu abangi babe bakubuli maswali ngakiko nyarikana umonta ni ugo karo kamanyira sale yani kamanyira senkendwale bono nakikigagere twabanga hesabali gwika sensemeiga elio tumanyo mugano ngakiole ngakigete chinsemo cha Nakuru ngakiabetka gusira ngaikibanya ari te kuikira decision yo gutaka kweniri toke mbabolite mechango mbakonete nabarai batemira batemiranga napaka ekiga wikira buna yekiriga abo igotubole maswali ya mange kulingana no kina kwae enkaya abo ngakire at least tonyore kumanyanchira ki barakonyo sincha bagusiba batanga yaya ngane lindiko bagusitoro ole numwabo bwa tukoboko chaka nanda bandi babatanga konyo yomino karuche mine abo mokonye nkeiga kibarona bakonyaranga abantu babakonye tasinchire ya musende karukonya kubwatike gusi aba gusiba batabanga ekero umuntu agatindekirwa se form une yayo gutindeka litoke especially nekero umuntu abulire pi batemire kuri gichinsemo aho bakubulire but bono uyo manyira asari ngakiko nyareka natinde kuri toke etiga toigo mugano alafu kurugagu tumaye koranchera kitura bakonye onye namba nero roro batura chane contribution guchi tonyebeke gaiga elitorarenga Obadia urusiri guchinse mu kirchana kuri oretirwa sekinyoreke kya motonyoni oyeni rugubuna ego koru kulingana nekimira kyomusi chema kana itinkorokwa
tigatigo mugano. Bia mono chakere abararia mona ba minto litanga tiamba kwa nimbia more mwensi. Nchengo kwa nangoro kwa Henry yo moturi. Obadia kare kasene yane ikiagera mongi na mama naira kuwatia mama mwa Obadia. Ase kegusi njendo mwaboto lakini gasi tolembo bulia. Igoro ye familia ye gatwachire yase oyo minto Obadia mokobwoko. Muchi otole igogoro kwa omochi wo mugaka the late Benson Obwogo yasinga no mongina Josephine Nyanchera Obwogo. Abuna waiboli wa nyagusira Obadia na baiboli abasirete kale. Abane batigarite urachinta kana se familia yiga. Obadia otogo kwanera nero mwana monene ase familia ya baiboli aba. Kero Obadia raire oyoleko mubwati immediately muswati mwabo kurukwa Paris bwari nero naraire. Aba mwabo bande batigarite nabo kero muragani nabo nguru amarieta abo. Yeah. Aso wenge tatakotebanga mucho yiga amakuri atokwanera igara amakuri abere amakuri amatangani igajete December. Yo mwana wa gatano ase familia yiga akoko Geoffrey ateka yo manyekanite mono buno mwana boy. Amakuri Obadia naro gajete chitariki 20 na kianda mutinyo mutangani bu mwaka oyo. Chakera soko eresarake korwa December mwana Geoffrey bunasirite na njibura nyote report nga kwaigure osira wa Geoffrey ikiagera mbamenyetika na injo menyetika Yeah. ikaga twacha komeke follow up ikera twacha gaiga bari tore buna abanyakenya orogo sabantu banga gatogoshenga yiga nabo yako gwenko ngwe kiagera tibamenyetinga abuyiga gitoro kiabo mbari kurunka gaiga igono nyene Kenya no bya gutwara oburto akasa oko agosire mesire asenge njogo tabakwabo na abanda asoko siremero bya gaiga. Yeah. Igende kabayiga getari mugereri gono ndo kebwatia in a serious way asenge njo bware bwabo. Ega ikira asekera abanyene family members abana Kenyoro abairi pakanyoranga amatanga yakoba oika umwalimu oyole kasini yabo asoime asenjire nene egera ayebera lyabantu atobekamo egera tuchake emeroberi kwa enia Geoffrey egera iniwe kurwa sobiko bwensi Yora ebon. oyore njebono mwalimu Henry. Okay. Karna chaiga twashia kidogo ngakitoko chiko chake emeroberio tutaragenda arakeiga Obadia gosira. Wana ene ya Geoffrey to kwanera. Ene ya Geoffrey Esinyete singi. ntura ikunama kiagera obware bwabo kurwa sabantu. Yeah. Pokagera abantu goshinywa soime very fast egera baba asira semeroberi yaye. Kiagera buno mugusi usabuna abana Kenyoro. Yeah. Yaro ya ikirenga tit for tat. Yes. Mbwadesi kubwadesi. Uno tambwadesia nangira bangu tigete kando. Ige kagera emeroberi ya Geoffrey ekabega ngakientambe. Kyatwataka kwiorganize tucha kuligenjira yo komwenia. Na inde amakuri Obadia akamachiko chabudenge tukire sudden ikiagera uburoire bwo Obadia unarwarite family members usaba na Kenyoro mbabo bwate nuko nakugwa enkwana kidogo ngabono Obadia ntugwete ngana arwarite lakini uteyo bwate bomanyibule ime kabisa nga kiarwarite ikiagera ane familia yaye amo igamba lya mabuyayiga ngakito twakanya gusira ku Obadia kana jo gusira ku Obadia uswati omwabona aro nero tikati kera banga baswati babere kera Paris yasira oyo tikati tokurukurutu na kuru amenyete no Obadia kamenya kwaye na kuru nekero akorangera ukinse setu chiabo tuko kuru nyagitari goro kwa Nairobi Women Hospital eri na kuru ni section 58 ikomorangeri nga ayenyagete urgently inchuwa kaiga nyagitari geteiga bono iga agataka kuri kwase ngatigana riri kuri kubwatia kera bwakire pakanyoranga okogani ko kwarenge kwa bwango Inama yete yakurangerirwa. tamanyete lakini abatakire nga nyagitari yakorangeri gotari ndukire kyabokora nyagitari Nairobi Women Hospital nebwate ngana yawo itageto ichaiga rende bakyorganize no mwaka nyene buna kifamilia kegera mbotuko bagete nyagitari
bona kwa nyagitari alibacho kumanyunga ya batu abaranga nyagitari yabarangire kiagera konyento wate client igaiga in the name of Obadia Mokua Obwogo na mbeto bugate yarenga in case of any eventuality ngotogo ikera ona roba ete namba tari roba ete okay tari roba ete nere bono igokoro sro Obadia goso monto munga ndu makera ruto yarangeiri buno badio baete maybe kende gekoba na mura nyoro joiga lakini kuruabwa ibuna kona kuruariwa hakuwa anahusisha mtu okay hakuwa anahusisha mtu hende bakwanda bakora kigwa ebiri bakone famu bali barenga roro ngaikwe no Obadia chirete yo yensa ine ukabona abantu bagenda nyomba egera mambia asekera bwakire abantu baje bamanye ngakiyarengi niyo namatanga nareka aiga matanga nareka atarakolekana nari abeire nanje ngale simiyane kero cyo sensa ine no batengane rega yaya Obadia orari kai kero Obadia rara nje buno oyo mwabo igendeka mana roje ngelinga okwani gukwaba muraba kwa beire gasi onye yacho fure yato ko ngai no Obadia mata yabo orari yato ko ngai yasi na bera gwenkongo mambia kero kwa Jumamosi ekera kwa ki Friday yeyo amatanga kabera my mother Teresa no yo mwabo Josephine Nyanchira uyore mama mwabo Obadia na kurwari nge by then singe chuburire bwaye bakarigania abantu lende babwato boire no Obadia eri bakagenda nyagitari bagende nyagitari kirabana nyagitari bakakonfirm kweli nga no Obadia kiraba konfirm no Obadia ibintu bya nyagitari yako bamanye oyo raire gaiga guna twa murwariri sha chiakore jinse mo chiabo chi insurance yo chiarenga o chiakorire yendo getigarita iga bono ne bill ya 525,000 kai echigwa kanwa Michael Rusio mubera namba ibere kiara mo sabnasi to kurumo koroba na bono mo ko murusia intwe unenya gitari kero monta asirire iga ntubwate nyagi emocheri tas to kumubeka iga mo iso ko muira lero mo waka na 525,000 chenya gitari na ende for this overnight stay mwaka ne 25,000 ase mocheri mwabe free moiro mubere ekigitare konyare kana bari barengaro na inte karaba tuwakera gochanga iga tugateba 31 for sure it's impractical 550 twasinyiro Geoffrey yigisi yetembo neji cyagire 550 tumakoro ushimo biro yuabo turasoko yoire utojiko yoene ikabegasi ningi jitenga gaiga ningi tenga seito na bantu baminto tukabato goshanga kito cha korege nteke tu breaking news to the people kero montake manyanga yaya Geoffrey tara enewa Obadia orari Obadia abantu abange bake manyedi because that Friday ntu abata matange kenyoreke one information ke gocha ya majuki kera abantu verify stinga ngakiwonto igwet na ndo igwete igabano we are waiting for the actual confirmation whether no mani usimbolimo ke atu abata matanga gaige kenyoro igo tukiria abantu bakamachiko bangapanya report iko tukabato share tukiri bakari kwera kero mutaya ndabuwa emogoroba na beko ngate but the following day Saturday nchebuno monyene ningi chitebaka egera bono ndigi chiango chia ye bona bamu aboise ninyore story bono zo kwana bono ya jenjiri Obadia bono ikatwa to ge Obadia na in perspective egera kero monta understand ande ga jaga igabone ga bidding mere the immediate follower of the late Obwogo kurukwa Bel Muranga egato share monere ngabono officially bana mbali ya iga oyo rarire no Obadia orarire bono ina official way tiatobe kini information yeye asole funa inwa banyene na intomanya kwa sababu na bahiri so we shared diga to kiarengo ngelinga ntonya arambangana ya kiagera njebuna Bel Muranga usene kenyobuna abantu bagaiga besa mwari muroje besa teya to share so bwagare ekero Obadia barenga iga ngai bakonye tangana na geseme chanda ya jage to swaga iga ngakibatana ko konyangana so igatwaranga ntu tayari kwa ni mubere na bere tayari kutamoini kiagera besa njiri goto tukabato ko share batukayo karaga ndango jetu twabora ninga kito chakora bono kero mundazunga ngukuna megenteke ka gitaboki Obadia story ya Geoffrey nere yakwamire ya Geoffrey bono yarakwamire bono ndi yarajirenye bono kere ko chayigenye bono to uri njiranga kito chakubeka chisabwe chionsi chibebere to succeed ito chikora chionsi rimo kana ja kora consultations kiara na manyete nga kenyore gate to korangire mo changa abantu batubwati sina bagoche lakini 50 shillings 100 to kora 20,000
chiri 550 ama tukongo sukari chiri nchigete kwa accumulate igo chibe sura tika iga nchika ba insa by then nchika ba insa 600 plus 1000 almost immediately wiki kaera nge wiki ngima toranyo ichiboronge na kera mo kero mutaka na kubora ni finally ba chaba ko mwalimu what did we do final nanje kujara boli abana bamwe abambaro the immediate brothers baro ngaya ya nturiko ba access buya ikabona muntu wa access baba muraba mbaye ni wo mwalimu naye toko boli the following Saturday arake naboka arabone biranga byane byantebete yento kero ko muntu atebina tayari to ni aba muraba twakwana n'abantu kero muntu waboranire ngarose WhatsApp ndi admin chibasa no chibwe ya account yane ngabeka ngarose WhatsApp ngabeka abantu bande ngabeka ba admin karo namba ya WhatsApp yane yemo asiba chonse kwa channel 2 kiana bato ikerte nga in case to so WhatsApp chibasa chonse page ko under to a common pool in my number that same day at around 1 ngijitaba kanga kana still to the same abel egera bono made ino bisharinga bono konye ntegele ngo yazinyire tyatugiyenchira narosire WhatsApp nakobekire nabekira abantu baitu bali bonse pima nyete bakwate WhatsApp nande bangira abakirere aida ko bakere simi madenge ndugiti watu tugechake tukajagwe commit ai commit my common WhatsApp go changira abantu 2 bona bekire nga contribution for the send off of the two, the late Obadia Mokwa Wogo and Geoffrey Ateka. I started with number 1, Una Henry. I committed myself with 20,000. Kana kwaru tuaga ambatua kora ninje tenka to ashana my mother akadabali yakibuna njibono bogoto dimbo atere again lakini nende ngote amani 5,000 mongina ke commit 5,000 my immediate brother again na rode ngaro na commit 3,000 wanga yone ya kuna mbe tole 28 ngarabona tweke 28 karenda abantu bajakira ariko tabanga it's okay mbuya teturu chibese tatoto de mego ngakitora asirangana iko kiro muntu akabafuringa na utoko kubwadesi tokagenda kuna kuchanga kidogo akina ningi jite Saturday kubwati kana je Saturday kubwati yake tunyo kopeke follow up aronga nyande je bone etoni ya change bono murango tora kwa na kama bono wangire nga ya ntoro jinga ntwancha matanga yabe intutu karanje teki familia tu aboraniri twanyore nga bamura baiga yesaba igule baba basirete achetayo batu bwadesiri bono intubuna ki familia ntori tayale manyana matanga koba no kurugwa itondo riko chikonya gusira kendo na retie abeli moranga ngeringa bona singe twitter bete kuritangani ngo ka torege nteke njibona ndo nakaboli whatever much you have never 100 shillings you support this kero already we have started the process now is ongoing netoka inu mwerusiri opi but if you can support be it giving a 10 shillings you support ikera bonto nya ku revise already the communication is nere say wall ya chire kero monto nga tuachakire enchera yokulikichiropi eta none pound ai benzene datoke lakini nabako nabama kitiko banga famu nga ya ndro support this idea ntunto iyo ni kupraga ndene kenyoro ingajare ndi obuyambo linga baitabire ekenyoro kira atake ko twadesi para una bako step aside abandi bako dige bagendere that same day nije tukashare na my mother tukashare lakini ngaba ndi bono tugendere nano tuagendera iko mpaka katwajara bono wetanye ike twakorire giga basina tusangirite wika so WhatsApp yok anto na kubura nitwezi nabana kenyoro ngitoko ntwale kubanga ne kenyoro tokoro muchango tra what we can be able to do yo kurwaru hivi eketoranga kekero muntu bonebe in public domain kero yom kere wall nebe ketabantu nibe ketekero muntu aro mu admin yo wikeramo bekara ketwasha ideas toikeranga yaya ngokora toro kusangereria une kenyoro egere toranga itwa ikeisi wachitarikia was it on 14th or 15th March twago sangereria ase kibande kega the previous day ndere ka waida setoka iga ngobe katorali kono lya tega lya tangasira abantu nga mujango tunakokora mambi tafadhali tusangere kana so bwamo yo bwate kento kyake aren twajaga twasangere chibesa chikaba 14,500 ane nabona chibete na chiro ya se wall ngekenyori ya sangiri ya sebatema kiara bantu barwete bantu bajito 100 plus that Sunday yarekaba was it on the 15th something of the kind when I just 15th somewhere around there ninyore information yo mheshimiwa kiara bantu bantu babusi ndoto meti information everywhere nde kanisa ngadenga ya mheshimiwa abantu baye mbare ground mbatagete
baje ground basesi exactly ngikira on the ground Mheshimiwa Manduku mheshimiwa Manduku bali twarenga bake ikabidi bono njenge no muntu omwe tukarasoka bakaga tukanyora bali bantu baje ground pakotebini in a few minutes mheshimiwa wangu bari. So you have to mobilize abantu bakoti batoka iga nande ngaita iga tukatebania abantu bari kubaka iga tebania abantu iga ngakiaya mheshimiwa kagocha takonya nje bwike ili vision kinkorwa agatonyora anenga sokere kanisa nesto sawa simaro koroka iga kabatebi no tokora gendra iga iga nomara kombati sie to cut short tokorenga ne program iga tuatende mheshimiwa anenga yebe batingia tukatwakore tukacha iga abantu bagacha tukagenda mheshimiwa lakini finally mheshimiwa target abantu everything you've done target abantu baye bali gutumeka kurweka nyorore ndi bagatu address tukabakwanira ata finally nkanyara muri report kanaru wa saa 9 nagende parish meeting manager of CDF nyamweya iguchi means bono yo bise gocha bono muna bara ite tukerio finally budget bakakaiga manager of CDF ne team ya CDF budget taiga pakaya naso kinande bona ikuno tikambaki kane I was to attend a parish meeting abarenga na babanyorete inde bagase the situation na barabulende buno obisi yabo ya CDF they gave us 10,000 alafu details shinde batagete una bambori chimbwate I forwarded to them ike process ikagendera kiboko ki Monday kirana tuacha kage tona kusangerekana ngabona jiba tuanya tena chiachire kimoja ntola nyako korogwe tani kage jiba tubwate na chiach chiba sibwate ase WhatsApp na chiach what can we be able to do ebiranga libigaje ntobwate moja ndora agere ntoa ni chofrey anda baganga lika tocho batanga bitatu ko byansi bibere na bera tobere gashenga tetuje kesi ekemo kerwo mwale mujo yasaro ngubate by now echinga naiga chose put together chinga naiga njifazi tetea matanga ajofre arara era tabako era that Monday one brother of the late bora kwa mocheri manye the need is chose pay che mocheri ndio hospital kere egere tukora matanga haya kerba kwa tukanga we could be within there money bracket ile batagete by the time dokura makora saa 12 toibona nenga matanga ya nkobare logistics itakere ngoera chire by mambi Tuesday kere kama ngoera kere pi Jumatano mubiro kwanda kuyigwa oika saa 4 saa 7 twakora mazishi neke atwa korete byonsi party Wednesday ya tarehe 18 na baru taiga my brother is here my brother is there baru taiga bakagenda njenga ruwe ali ngacha ya twakora matanga mubiro karentu gaiga twakora service and that service took us around 70,000 ever just to make it chonsi pigo cha gocha matanga Geoffrey akatoira 70,000 tukakora litukerio tukani Geoffrey tarehe 18 tukabeke wall kera ndo atatia abantu bakamanya ngambu ya mwakora ikeshe kama kere ikera tutikane kesi ya kemu kiategere kesi ya yobadia mokwa wono kitoko gendelio na kugendelio Geoffrey ga ogembo ngai amenyete ngakinera aruare tipaka gocha gusira nerene nyagitali nere biko girete no Geoffrey historia yae kia ula tutamenya barabuga iga kero muntu nate ko bwaye Geoffrey aritubugate ntu aritubugate buna bana byo mwabo Geoffrey on even not around the 11th of December ogosina alikuwa yuko kobet ya kero kende osono kwa bako tape osono kende that he was lynched no muntu sambire so it was a police case ndoto chokojara makana yaiga kujitarehe 13 14 tazo wae kero kenda bataba ko tatu associating aya bono lino muntu nyabo yori bwalenge bwaye kero kende jango so igo tokire information yeyo taburonge pinga Geoffrey onaendo sambiru ngayale police case na kera kama moja na segete but when we followed it genge police case ikabanda road ngaya na bayarenge ngo muntu moko ira it's confirmed is Geoffrey ateka kera information yayo pesa rekati ya bwate sawa what we want to beat neji postmortem the mortuary bill na bintu bindi byara kaganda asela ine yu ingagete that one took us around 40k korwa all those services ichinde bora ya tutigarira chitawa kwa chitu physically mwale komora gono physically kero to ko murusigaria abondo cheta baro is my brother Abel bari ba baroche nga oyimwacha kuya ne royo bari baroche kera baroche na ba de bache tinga na torento yo moko nyara korora oya yete lima ko te 70% oya yete over 95% is beyond recognition
pakatobori kaya tukabora nekibona morochi kera mo kunyara korora. So we are going to do the sealing. You can take it completely or usekumuta ko jakara wataka ikimo korora. So the body came while totally sealed. Pona bantu baroje na abachieta roronga oyonere Geoffrey na sambe tuchita kicinga naiga. But we have very detailed information here. It was gathered in serikali Boronge. You have gone through the process ya serikali. This is the body. Onere Geoffrey. Pona we are very free. Na moko na mweni gaje taiga bantu to taiga to ka receive. No ile nitwali konya go view the body. Pona to serikali lende ngabali bagenda on our behalf. This is the very Geoffrey. So Geoffrey was the laid to rest. Na what the family? About the family according to us. On your bugat. It has never serviced. Ntwali we know Geoffrey as a senior bachelor. Twakolde wano Geoffrey. Wano teatro lengererio badia. Twajira so badia. Bora kwa naresi twajire tarehe 18 twajire wano uchake that evening kuchiposiwa no twate kesha kama to kwandal. Yeah. Kia Obadia mokwa. Chiwa sana church. Chances ichoko raise this much still tichigo isan. Ekiagera ba tarehe 18 we had requested anenya gitali nga anyi twaje kunyara kukara matanga ya baitaji tarehe 18 ilituwa kwa mochango ngakire tukaroserwe sabu. The 525,000 still stands. A mortuary bill by then, by tarehe 18 kama tungechukua mwili tungelipa 217 separate. Hauna zile ni ya mortuary. Egera masisi ya manyakawa. Was for 525,000 plus the accumulative bill ya mortuary ikiri 217,000. It was still impractical. Bono turagenjerenga tukaenda ku request people still. Unatuata yaba obisio mwa CDF area MP yarenga aware because again at personal level ninjete baka order again we shared na manager kiara mwaje taria amatanga aya mtu akori ayane kiaka bakiara bano maite mwaza baka details tukamechukua simu ngabona if the CDF has come in umweshimi wanyore ripoti then kind of mbato assist kusuka bosi yake ikiagere na bala license with the very MPs na bakola with the leaders of the constituents. Yeah. Tukachi mukeroke na bale sekola none Samuel ya Aramo na Kuru kiagera no mugusibu na mugusionde bwensi. Yeah. Na bwate njire nyinge arekera abantu so in two term na barekera ne president. Yeah. So the assumption was onye mushimi go swaime kata abantu to the ground keroke na take up this matter. Tonyanga ya na jakare communication na that communication has never forthcome. Since then twachire tuwaligi na ngo tokorigia ngotora ikere tukanyango iketoro mo woman rep ketwekera mo woman rep Doris Donya nera ga advice muna tu advice tikurwa bisi aye bakatwali rube na bintu bibi atakire logistics chini kitwasi tokende tokoraria torose our bill could be waived akatwa advice tokenda somo gambi atobekeli rube to confirm that Obadia for sure comes from this family and other details tokenda somo gambi akatorikera binde bikabanga mbiri koirwa na G4S imbiri go to online Paka bibe transport. Ebi ko ganda physically. Physically here is the brother. Yeah. Ikanyoranga na njije engagement chiri chaki kazi ya serikali. One the brother is here. Ebintebi nayo kubira na ande bali muri ko Nakuru kyakaro yo Nakuru muswati umwabo na mokoyo he. Ebi ko ganda baka buna bi buna mubutomira. So umuraka ganda. And they presented that one. Kaketenga you can be able to give that story in a better way than me. Bakagenda but keto no komeke follow up ngekubali bintu byagenda. Egento ali tokanyora buna abana kenyero suna bamwabo. Management yakani nenga this is private business. Teko genda na mangana ya maruvi. Egento kero nechibe? You need money. Good money. Tokaira na kwanza leo tubwata no mheshimiwa Donya. Our brother here Kakamesh. Kakamesh. Amaruve mwato ete. Tariko tokonya. Digenjere mato tebi. Twajiri kuligenjere ngalende maruba tatu to tokonya kende. Jere ne raro. Njerende akora baye nao teracha. Jerende teracha. Twatemire koborania intuna tureka ika paka twaja kuikera ngaya. Asaba eshimiwa bato konyire intubona buna bana kenyero tokoriko kwa nasimu eshimiwa manduku for the 10,000 from his office. Twariko kwa Donya to take kiagera that effort she made. Ikona to take up the matter to appreciate our aspiring MCA Honorable Meshak Kobonyo
kiagara so mochango, he gave us 1,000 with us a wall. We also appreciate our aspiring MCA, Honorable Ndiki Christopher, who also gave us 1,000. Those are the leaders that do came to our aid. Kina kitota kire tokale. Abande bonsi pi na wapata information because some are even on our wall. Yeah. Some leaders are even on our collection wall. They're not commenting, they're not for ikubono tukanyanga batu kire. Nse ya sinjire. Bono kogenda moche na Nyagitari mainly njitinda chini pass as an individual. Mokoyo ito. No muswati yo minto na Nakuru. Now we everyday engagements. Management ya manyiwe nga tuatemire kiara bakalibu ekero lichiete mbambo baka WhatsApp. Erusuwe information iraro yonse pia printed again nga ngiwi kenyori ya kore including that 14,500. This watch kenyori ya kore the 70,000 ya fasi da matanga ni chibe stobwate na chechiga. Kreasi nya tutoka contribute ngara buri abantu ngenda konya kuri wese. Wantu aenda kuchanga all through. With the assumption that at some point the aside nanchi. Abese toke obadia eniwe. Aba wikera abeshimiwa baita banene. Igana tutoko ba challenge. Lituko batagete ba konyo kwikera moshimiwa gete akatenga bale gukwana nere. Kiara ni matenga the presidential aspirant Matiang'i Omogusi. Incho mistonde kitimbo atinjirango moikera. Batingo ta batorenga Matiang'i tokonyo kuburinga ngo to connect na Matiang'i inze yago tobora. To bato moshimiwa arati. The president of the county ngondo moikera to connect to moikera. Wande assumption yaba ngalene ngaya. Kitwe kira donya toto iko toikira hapa kambonzi. Kitwe kira mandu kutoika hapa kambonzi. Pono physically na mtoto wa no mheshimiwa the aspiring county governor Machogu. He comes from just across. But he komoikira physically ntora moikira as much as he could be aware maybe. Kwetera in formal way physically ntura mombera njimu nata na Mr. Henry. Ekato kiago support. Kia bantu twalwa kiranga bantu bakotenga haya. Mochando yo incheni nkona idinya get. Twazimu nginya teto kamokona kitende kusiko ndonyora information. Wochuka mubolia onyora tabwa ichi bulendo. Tuchuka muboli. Iwajito kamuboli akanga ko ali ichi. Mwekirite bosi maero. Wajito kamuboli akanga uri ichi. Mwekirite Anthony Onkundi. Wajere ngumbo iga nkwabo. Ngonyoko mwekera. Wana majibu atobora. Twabeta wakora gusangelio ko iga intutweka. Njirende yonsi. Akonyorondo bwate connections ngo kwikira benefit obino njirimo ikere. Mo toera bono ujumbe dubato mo cyane. So we have tried reaching out to our leaders. Asokata mo itoli to konyara. But it's like they have not come to our aid. Mpaka karibu ikara Friday last week. Ekera bono gwetera bono mokoyo itoko ngakerese ningo mwalimu to akore engagement. Mwana Nyagitari twarule nyamwana Nyagitari. Bono we are very free na Nyagitari ntubwatia na attachment. Ba wibete bill. A bill anya barigeti mangana bachita itodi na bintu binde njira barigeti. Abana bana Nakuru mbakora te kunyagita. Ekaba bono aside Nyagitari twabeire totally released. Bona se mortuary na tuna kubora nero ngalende mortuary. Bona ye bill yeko na accumulate each day 5,000 each day. Never possible from zero up to this much. Twabata birora turunga chiba stu aligire chigira toke na mochitaka bona iga 100,000 inchiro. Wachibwa 300,000 baka Friday wana kera my in lako ngakera around 5 in the evening. They wanna management ya Nyagitari PNN ya mortuary ya itabire that we give that 100,000 and we pick the body. 35 minutes I got in touch with my brother Oyoro Mumuromu abo. I got in touch with my mother egera mba manyengi kere na bali bakena ikerete na ndenge ngo bata information yeye yongo bata ndiko kamuncha ngesi pesa bizune nao na maambia chira ndo mobere kyara chiri 100 chionzi bingo chi forward inde ajito uyo mobere netakete ndo kike transportation costs ikabo no yengo wake yengo kwa information na ndaka tabinga please zitu ruet ngabeke information ese wall ngarandu ba comment ri boronge bande bata ko kuruchi pledge cyabo ndaka kurubesa yaye ingakete CDF nyamoya na monyora ngakira taiba abuna bakora bisi ya CDF ekamba buri ngaki taiba ngamonyora ngamoeresa itukirikero yara baye chisa yara abantu batimoka wakimambi Saturday njenda mu chairman we parish songwe prepare ngane siri parish at the same time una wage sabo ngende chibe chisa ndi chiko yomubere tijira isa lakini ndabantu ba pledge chibes bantu bari kire chibes nimbo 10,000 plus sambiri ga taiba yona agirde semi okungakira rende ngaka ngakira report ndi report ya CDF mwalimu wote bunore ko toka karoka shell
egari kurwe line itu ya CDF gere keroka okende orento omobere. Okay, thendo kashema twakwanete tukatikira igole nirigira gari yatokira rero abantu bakogenda guchangana bindi logistic injira baro kiatinga kubatebinga nakiri kuyo mubere. Yeah. Kagende parish ka sabari baguru ase Musasi Road tika mukutana nyoko genderera allow me to short libi nyoke keroka birongo attend ninjete keroka final nyamwe najete you are a manager ya CDF nyari bari masaba or ne box ne driver no yana connect immediately uri bosongo tuamene ne keroka tendo kabairi bote tuna yare ngi keramba yebwate egari yo yacha ekobe kwa mavuta egera Nakuru erento mubere kera bono kisige batata communication na endo nyore ngoja itukerio. These are Sabbath keepers, we are Sunday keepers. Ihondo ko nyoine mobility same day na number 2 ko yandura abantu information. So bato kwana ntu na to kwana baka oyiga mubiro yo gocha eko nyare kana to connections so obe kugucha osobe kuichuni egeto abantu information to jirushwa Jumapili to yari Jumatatu kera batira eko wale abantu bato na uchanga pesa abo kidogo nanje nakora pakaika Nakuru saa 4 zapta saa 8 according to us bakaenda lende bakaengage bakanyara moko yo itono hari kyarero goto connect bone bindi kyara bari Nakuru bari bakoida project management rende kanyaka baiti siro ligo bakora koranga yaya sego shika chinsa kete chinga naiga baona mwama chiko cha chinsa jinyori bakataka tema engage each other egasinya finally bakatwaire voting mobere triko nyarekana gocha kolengane chisababu chiaru nga twache chinsa cha itaniri na higa bini ati wikere mwe mwenye gari tumubolinga monene mobere yati yewe kandi to liko nyara gocha nera ga understand kera they also getting in touch with him so mo toji goje tukelio nyamwarende na nera gaita balende ngakyo nyitiko nyara kana nende kimwata umwana mambi Jumapili moyo mobere bona moko na moko rara njo mobere mambi Sunday Sunday rende bariko abatu wari information ko mobere ngocho to ando wa keep updated nga yaya mobere yabere push to the following day Sunday bere mobere gocha Sunday rendo kaboka kama kawaida na abo bakaboka bagenda mocheri egera barenga mobere ngocho. That is Sunday or Tuesday now? That's Sunday now. That's Sunday. Yeah. Kebagenda Sunday first communication to around saa 3 saa 4 ngaya tuachire we have tried to engage each other okoranga ande njere yo kwana yale ngigoro lerere ngao Story ya chenjiri. Ya chenjiri. Yeo toko woli kwa maswali ya makungu alende onye intu tuwanjete mukatwaye 100 tuba mobere then we have to also give the other services required. Amo yabone hasi ya ito intu kuru hasi at the cost of 40,000. A coffee ni yale kuru we at the cost of 20,000. Mkira ya to racing kibata biyo. It's okay. Utebia. Kone kero tu iketo arona ribata tebeti onye mwaka ni 100 mutakiri waka ni gari yaite ambape kosi yalenge 40,000 bakata ito kanene sanduku 20,000 ni changa ko vekiru chi okosi 10 na msirini asiari yango arawa kana 20,000 magana mutundu ndo abata pesa jinde one kabidi nande ngakiru mwalimu isimi imo uniform na ki yabeire Pati wangi sabari ya Nakuru mumerante na Nakuru semechi yane bono tukaenda naye mpaka mochari tukaikare ndu na mwalimu atumete chibesa una bamwete pipi akabeka chibesa akatate bono kubwa gwitu kwarenge mwiriro mubire gari yaito na ibintu binde indu tokuba tukwabure ndu na bire batebi gari atakira kobe yaito ne sanduku na mugura ma ne chianga na mugura megai ekosi bagate gari kwira 40,000 sanduku 20 ne yanga 10 ne bintu binde byo kunya ko dress na maria wa getega batei chire sakoba 20 mo komenta ono tukujwa ke sawe ita karana mbia tote byo mwalimu ngikegendere korwabu mbaro ba mwete bato likere bakatubure ndi mwairwe bali ubamite tukabate yaya kera batuka ni munga karusi ka soima agakurangiria aba barenge bono gaiga desk bakoenda rende separate meeting yao bakaira nuri agatotei batebire mutakire komenda 312,000 teni mumpaki umubire bono mwire gusi tukabatebi sababu ne ilga kara kanyara mwamwire utulike
guturikira na management yatebire tukairana nandi siko bono at least tubakwane tukubure nde muko yitu naki kulingana mno gwatutebetie umubiri obire tayari bateire batumiro 100 twabwate naki bono tugutebia abantu amatanga ya guchikoba tugatema kweresana ngabuguri simi ngakira umwalimu ngateibono te abanyakenyaru korra mubiri uyu nducha kanyagu nande bateire twakane 312,000 echigo ikabono igatutanyare kuleisi naki twagokora mwalimu ande nenje tianda naki ngukwanira abantu bakamuteya tukamutei ndibona mwalimu chinsa chiti turabera chinyinge tuguika sasa batokora sasa banjerendeteyo option yetu no gotirimboga kurunakuru tugaika sasa tukatirimboga kurunakuru tugaikaga gento kerigerete saa moja Madaracha mweri bali kwa rumu bono una tuache tukaba confused kozi una bangete ko to prepare tukaraba ndaba bali serious ko to mubere tukata by the time tokanda bago chiko dress na into twenda tomorore umwamrozi ntuchite bono komora buna litwachite ko ba confused tukasoka andi bono konyora twagechirugu kuganyoro chino twaganyete getambe paka Monday yaikire nandi batotebiri mubiri toyo actually tugathirimboka bono kuruororo pati igoro tugakire sisana ngamutebi gende bakororo tugerie no mona maswati ikia hote betia bono no fast conversation ya bono maswati mchinga kieti bono kulingana unere na ruarete andi ngaratinga komu turi bintu binge kamuteithia tuike gusito ko goteinaki ndipo tikito gakara takomeke korusi okay maitenga ki billion Italia bete ya tigetu daraja moche ase billion ya gitari tingunyara komana ya tigetu kosi bono oitwa communicate nere no makoyo itu bakabuna to te billion ya gitari ya kaniru one billion tigalete ne ya moche bono mukaira na ase probox erigocha bono nduto gatebia mukona ringi ne gari yae tukamutei bono gwikira bono iga kende gionsi urabe gogotebi ntu twasokire tetwande gusito batei mubiri toyo bagaka ba planning bakora kuruga butuma kora immediately ngakira mwalimu simi ngamutei bono nturakore atomentere gari amaguta asago twerera tokoreki ndukwa manjira nera gatebi ngo baganyande gabakiteka yo mwario na abantu abakonifamu mwiranire ne gari etabwati omubiri choto gaja no montera basobange susumate gaiga gatiga gari parali tugatira bakagaiga tugadresi abantu balenge gaige kebanda tukabatebi bono mubiri nabo yaba igo chibasa twasa bucharenge 312 igo komenta na chiri mwalimu atoma chigo cha 412 plus chibese chichakando batu bekerete chiye gari esanduku ne yanga na plus 20 chini iko na bachiri tiange chionsi kwa 500 oteibono na wekeliga ile ngisia bono wekeraga utinga kisinga kichi na kibirangere dia ubigu waka chinsa birangere byane byarengale kulingana matarajia ali na bwate ngutukutotore ndugu yane at least abantu batimoke na bakole na kende bantu babere batali gukora kende tuganye tumubere nandi bono ya feri ugo sinyuna kyoko bangana kyo chaka moje binendo bire ko ngumuchiwe ugo sinywa so chakira right na kyo maite ni guru bono yamangana so far bono na torenga kibono olengre tu bono se nda chakiri tindoji ke kogera no bokonyi bwisa gutuka at least ya ni bona kanya nyarekana nga by before turaje gukora by saa totebe saa sita by saa sita saa 7 saa 8 confirmation ere the assurance bono using your probox ne ilimi amaja mwarwete moja mambi Monday ikiara leo Sunday na watu kwa mbere kinende baende bono tukutimuka leo Sunday tuba services bono assurance yaba etuba chedna akuru bono kende to kuli magana ande makongu moja mambi ya working day Jumatatu mwiro mbere saa 2 when I got that information that communication
obuya kana na arenga kana inchi that was around saa 7 saa 8 ngenda kero ngelinga ngenda kero no kumenya kumbekia bantu babagwea that the management finally yaitabire gotomo bere mambi Jumatatu. So njeri tu abangita abantu baigwe ujumbe bamanyegera bacha kwa ni Obadia ikabidi bonto ikaranza tushauriane kera information yega tukora tule jumuiya abe jumuiya ngabada information kitoka sa kurwa swarenge ikage familia igaye yamo tosa ko japaro muntu mutanda kito kumbe no mwaka yo kulisi mwaka ben kaode mwaka I'm not hijacking you but allow me to give you this message abana akuru kind of yara kaningo mubere ngwana tulima kira kwa ntumambia na mutanga ni pick up this information iwoto wanta kero muntu twara ne difference of about 1.5 hours iyo kwa tukia yakole muntu ayi information lakini saa 10 igoro tumira nararia ngagaika tukabeka information hiyo kabasi spread saa 10 we converted here egera bantu be kama tangasa ya burongi aki mubere mambi saa 2 yogocha na yamba ili bane kajako ba information ngaya ya mubere mambi ngojole mambi Jumatatu igo matanga arabe Jumaine ketwacha tukashauriana idea alipo yangi litanga ningo mubere if possible bwate kocha na kwa inu kiaro nyumba teria paka those just they came up but we balitu atanga tuika mukutana kwa twalire the logistics inga onye bache Saturday mbato timobere na leo Sunday mbato et so ndoko planning amambi to mu saa 2 iturasimu ngamba to mubere nabanyisa chinde chonsi lakini uchi mambi ikatoka bush paka Tuesday otherwise we would do the bury on Monday but because of those unseen logistics tukajisukia paka Tuesday tukashauriana tuanze kukora iga people committed themselves abantu barenga around 40 people as that evening tukawanga ikorekana abairi bago changi bacha kuri moroje kene ngeri mucyoyo kiro montali kiyaso imubuko 20 bob tukole bituma metro 10 mambi tushira bageni abagocha mambi bantu bagocha ngitoka na mabere kombo yokamara teke kombe kiagera bono ire nje gutwa gukora bageni abantu bagocha na itwali turaiga mubere yoko bekwa gera nyumba teyo tukaigwana nyumba na ereje kibandeke kibandeke no mubere uko lento toleta matandiko tugiteiga boge kaiga tubeka mubere kapu for the overnight vigil na itoberaro bogi mambi saa 9 tuchake meremo yoko gaje nyombe ikiara konya twa kwitwa ji agaje Monday in preparation for Tuesday kini abaga kabakara riringa yaya tigo mubere inuiche uko lemenye bana baturarime so kitamba ngoruga iga around 18 day ngobwata tabwate family ondena barabolinga Obadia rana wate ikiara warwajire se family directly because finally I want to come to it that what abanga Obadia not married to a wife called Rose litadinde aka bonta amanya ujimana ko Rose ngo akende Rose Mongina ngotanga is married in the sense that oyo nakali baka Chiombe abantu mbaka ne Chiombe babwata abana babere abamura Rose is working kakorega zibosongo na hano amete bosongo ikitubata information ekogera bone family ye kabango bari atabuga family nelinga kero Obadia asira we reached out to the wife kila muntu ikali utwaranga ngayi kya ndo matenga Obadia na abwata abantu ngayantu baye bale we tried reaching out to her kila muntu everybody else ngito maikera atema kumwengechi abaka baikaransa kaiga one-on-one communication with her sesimi she was responding no amazu mwagera nana bara respond but finally twaje wikiranga yaya Obadia tabate family kyagera abaka mbate betenga lende anyolyo tebanga gisabatikana no Obadia njira yabatikana is about 5 years batikaine so Obadia was leading his life and the wife and the children they are leading their life. So what we got from the wife is inga inche na onda sama tanga ningiche koba ile Obadia unomosa not as a wife Obadia ntu atikane tenere miaka 5 plus ya elire igo arunda chibuno musani chomba ya knowledge chomba njirure mando mbaje to ndagire kariegwa mwaka minto kara life mwaka minto kagusira na ali the chomba chi Obadia bakaka bako engage singi toto ko manyanga ndeka mongalinga iga na matemera gotwa ono muntu batera abana abambura kwanza abanene bakora school abo final bacho kubolinga nanga bano we want to go to say it asere gochi tumage bagisi mtaka mabolia mbura bano bura wayitabira mangana yintu tutagete na tokalenta Obadia komoenia tutara moenia kalenjira gocha ori moto wata gugwatira turobore mo gusenga kitoko kora kyagara bano nyirino Obadia tabati bana tuma bune kijana egata manyangana ki
obiasire garo katebe nga mbole muno bwa bana kigwiri kimu utamanga wale bwana mutatu weka sama amademo okani tiri kama yene lakini amadenga abana ukabacha kwa yoro bole hara buka ntona ko barra to manyete baise ko cheka ntoko ja ko manya bona you cannot tell ntujite engagement sirimo wetani gabu to ikiranga bono mbwanje abaka baruga iga to meet your mother n'abantu bamena agaitaba tugataka toje kore even 30 following day ariko be Friday kira bakambara bakogenda oiga tubura ningaki aikolera kiturwete bakeni buyaitu gaiga abantu baitu no bare gaiga ngito taguchira ruguru tubanga mangana ya so bwamu nande ripoti chega tukaja adaba ya bono na mogo lakini wana ngento karongeri nga emogo nga time egena inche tweba tukaigwa tuchukwa the following Monday togenda aro bagenda aro kira nyore time nende bakaransire na barabu antu bamwe abashiri kira bono ntwara ku ambush toita baita ene garamuro funga matanga ngo bale ndo nga matanga ngo bale ngakiende yonsi atara bano na atate wikera eyunguru before eto mwenge jitobe togenda sabari yamo edara ka Sunday information neje tekira ari yutira mona sende baka bari uchikogenda ntukaranze ki familia nyikaranzete eganyoranga matanga obadia is not attached to this family ego chiomba njigwa atemo chando abajira irani go sabajira bijira nigo lakini mangana go to associate bono no badia tai and I gave the same report to our information ekurukuruso mukunguri through her even some of these messages have them kadi abagaka tebabise gocha ntwikaranzete igabono boirio bumbo tege mboisho najamba jena batokoirani nichombe nabairani kera boirimbo boyo ngajanga te abagaka Jumatatu tureko genda igabono boiri bori tiboisho abagaka bakwanite na hata bisi miga iga bakumwakira 1-on-1 wetresini ugamba mangana aye bona katwa twanga munyene ndio koni family nga boiri mboisho even personally I stopped that communication na kumuburi ngabona rusi ngitokokora egento gyo kamanyete gose nkoyikwa that ebindi byatara bigendere tumuno badiaro mocheri nari involved. I don't know how much she has supported kera mundu ra mchutu waro bisibuli ime monoko ngetani moko yoyo oyo na kurkenje munje personally tiragira akuru ne ora manyamone kiagera chibile ime yiko genda na kera kemo na bara amanye kera ndukure gari tora bodia did they get this money to pay obadia na bate properties bachite bakaoni bagakana nkiwe ngai ba usibase chibagakana kiagera ndumune community we have not participated as a bill ya 525,000 ikajwa sio bina sangere inje njibwa kera tumeka jiri ejitigarete unachirwete iga na libona tubaje bag to zero ikende ngaki twakoranire kuri ensemo ya hospital bill. Now we are engaging the morgue management agenda lego ono nata ya bali tukakora Sunday mugara tukakora mandi tukaigwana nga nditokoma na twezi pi etokoma na bantu gena mu mambi poka kero monte bangi kurupo ya lakini saine yo tura atwenzi pie kenyoreke gima ege to weke logistics sionzi pitorosie compound ya kurigia maji to ya kurigi chinko torosia makori boronge mubere bai saa 8 ngayole gol na njemi yoke sukuru ndiboti ngina negocha kila jile sukuru na ndara kono na assembly simintanga jite akwata tu saa 3 onde mwalimu na watu wacha mocha rige twajite mapema ababa jitaro atariyo yo bali bale bari kurikira no bari ngaiga bari ngere kurunyombo yo muswati yo minto nabana bayi no mwaka nyene na bali bande bari ko chebe my brothers bande eba mate to kuruka tore prepared to call the kera kemo paka abana bayito nyina baba katwali ko sabe to ko saba to genda mocheri to go mubere as we proceed lusirioka tusi nduse to amede nga gari ya burire to gatabe gari ya solo ngasi ba twanjere to ko to mubere ngo chole mambia kyagara already abakonyala ri mbara that Monday na to ngo chugo chabari into to kwanda kuchanga etawara kuchanga kyana to alina ne probox to amanye nga kwanda mubere na to probox kukai we just look for 10,000 to kama futo ka tanyaro monta to gari e chaba kai kyato nyanga ne ya jagiro kurika bane mubere to rigocha anje kazi ngo biga baira na jitege gasa jita kyana jabana jagwe bacha injina de abantu bachira ebono onekera bakonga kira kuruga ngana ko nabata biringa you can direct now communicate to Nakuru na moko manya the state of things ajora wadi ngakimo iki tetora consult yake na one story ya change ribato tati mojo moyo mobere one ngantu ya chira kagani p clear to the last coin. How much? Outstanding 312,000.
Akiri gari ba bora ngakia to ngora ko bora nitole management rere kwateba nga mtu aba etoke moiro mobere ngana ndi mbare bagukana tasa mudare nga bagukana ngano biga bakana ento bodi njibwe kana mu edit teacher kere statement yako rwabisi yane ko tinyamanyete timwata bete ngaki mwana yumu mwade miti oyare ngo yakuru kanda kan abarabu ngaki mudare kwateba ngaki tumajibesa twakora ne muyo mobere by last evening mo iwana ngama muyo mobere ngikegenderete tetonya akora consultations to bodi ngikegenderete ngikitogenderete by time ngoja saa sita abantu bajira saa 4 bakora engagement bono bintu byatire kogende kya garabona libondo no gochiri nga zitira babu abantu kwikange saa 5 saa 6 bajakira ko sulu mudara mnyako mpo yalo nangento kende kya garabona itire kimatanga atakai ayo nano mwe bwiko manyata likora kana bono kera jina jita saa 6 saa 7 iga ngoja ikanga nyara banda ka a few kera kanyara bande basoka so kirika kidogo lakini amatenga na bagenda igara nitaka banyora teko ngere 10 minutes kubarange kubasangela yeah lakini to kerongelinga isile kimatanga ya taicho tokabali tukuli mato engage by the time ekaba around 6 abutu arenga abondo atabono tatakoro mukutano bartura tutikarita abono kiagara matanga mu birdo jet finally twakore communication matanga ale kwa today bairi baito twa matanga itaiyo abono abutu atikete boka bali ba Monday twa atikete bande jandi bune chito nga yabane bara boko tikete bache babende babereka ubararara ro nono busyo butware kuri barugeru mandu agenda mboza leka that evening tukakora ngabono nyamatanga bora bali bakurara abono you are free bono amukurara kyantu gityo busime turebere na muraru geru muragere tubukere mambi mande muganye mambia ikitwakora twagambire ngeri nga muroje ntorende media that was the only remaining option isabu to ane media ngento kieke ntwakora ngiri media to assist kuri kibesa tote evidence that as a community we have done what was humanly possible twakora nsema ya itu na tuateri nyasanga tuatembiri ama tukayonse biko tarehe 11 December through 28 yesterday media kitoko chera baje ya bwango to ikire media bwango citizen citizen katerenda ngabalinga yabanya bate bikiza cyabo saa 3 ngatewe Yesu kuri ngaja lakini banyo of course they came at around noon but we were able to share information you tukabaye report tukabeka nsenge mekamanya tukablame our abantu baito barai kiaga they have not come to our aid as much as they have this information about sirire we appreciated them number one yatu kara appreciate kenyoro madanga na kole kaneta baka nilitoke very good what happened one karo wajita induke tu abangete kero sisi nego kitoko batebi tu abarangeria egere nsemba nyenga tu akora matanga iko induke kabanya tu akora matanga private reasons ni taraji ngita gukora igenda kamulero tukira mungi watu tali merite bono igreve kyo badia egera bisha to simekari talk etoka ndala ndali talk eri etoka kole service ige to twa ko nerongo zawe yeah to kole service yo badia a procession tukaimukio mubere ne procession naro jikurwali ine procession twakora yo kwiro mubere the grave side yeah twata bakumubere galia tukabeka inze beka abantu bakabeka mako nabegire gavu twakora amasabo yo gatabanga Obadia rest in peace ikoto kwa the service matanga tukakora anto katabia nsengi manga as a family as a community twakore kilimo usiago kora abantu barabuli what if somebody comes to our aid mwanje twatabantu muntu karata konye naende abantu nabagocha muntu kanje batokonya ngirale ntiro mubere muto karama main na batote to main lakini if disappear ni as an individual entity it will take up the responsibility around mogoba ground yuko turaba yeah nige tukyo turaba konye no mubere babe kitwa to view twakishikishe no ngando Obadia talili talk lakini abandi bagotokonya barabu we are very ready tolega igasengencho abantu abagusiya karabaro che a clip ya citizen nabo iga abantu iskoiga nabo baro chili yandali nene bande bakobolinga yakonyalekane kikebe and because they never knew the story ikweresira century wikirano kolinginga bono nabo ba understand the full story mwalimu nandika sikobere korante gwakirangambia mono kobere kolega sienkongu enkongu zaidi nando moyo yobwate mbake bagotwara ande gwakirangambia mono se asayo bono asingincho tura na chiklipe chigabantu ngotegerera bara bange abo barache ase okubakonya gose kubasira nabwa bona abo gwakwanire nabwa ndete okwana barabuo chagaiga
nande esenge njukirege nteke nayo kwabere kugekora ya nande bagutumika go support elio tonyore chibese chiga chikoro 312,000 nande gora jachire ngonya komenda jire ngoja chiame tegoro na rero kera 5,000 per day 5,000 per day wono buna tukukwa na igo then I want you to give us details ngai abantu bako contribute bako channel contribution to if it means we will create a new WhatsApp account etalio chikuburukana ilikonyo bwate torenga ngakigo chikoba euro kinga ngaki contribution chire abalinda abantu bali bagotaka baba anonymous mbali gotaka ko marieta bakoraki aroka nangamba support in that way they can also reach you nabo kuamua kolika any name nabo kolika anonymous kwabeka contribution y'abantu barare contribution chichibese chiri chiabere chiko ba raised deto kwana na barabu at least tonyore that contribution tonyore asa yukiregento o create bake WhatsApp group now tonyebeke ase link ye video yiga nabo bali bako so direct through your number nabo bagukwana naye elio tonyore nchira kitokore to badia asengi njogo ikatomoleta peono moralia ngaje litanga ndarata ba yakubwatia ndara thank the family and the local community. That is a very long journey and we have worked together. We come back and we kekera, they have found the time chiabo, they have created their own time. Bachira ba ro talk biabo na bonda ko ba kira ngambuya na ninga ko ba appreciate kiara ko tani ko ngochi beza chiabo na ba kwa na bana ba ba se barandons ba ga usire mero yega. My request that I want to put to the Nyasinga family now, a request yani very personal but again it can be collective. No ko bolinga abantu banyasinga wetera soba ko ngowega abana wanya ngatiga toba na barabu egera through that wrong perception in them kiagera everybody is on board as a issue ya abana abaiga. So my humble request family yanyasinga tafadhali tigama kweli ama kweli yaiga ya abana abaiga banyanchira na ubwogo atorenda asobwamu egera abantu banyasinga abantu bakarani abantu bamwongondi abanyana kenyora baburia n'abamwabo turayiga n'abantu twensi tomenya asenjira yambo ikiagira kibinadamu nababo toka abantu bagenda buyiga lakini ngo ikirere ngaki abantu bagocha bacha sobwamu igo we are starting a new chapter. I'm requesting go chakera beli moranga abana bamwabo ne family abenki mana abantu babase babito bakorerwa abo tosoira ine yamo ega togende safari na bari bonsi bekenyoro kero kende who against this tigamba boring ati atoira nato cha sobwamo na ande tonyore libaga to do soul searching na itu yariga ni boronge tora cyo mama taborobuya ikina chira bona kobolia andra bolia na bata tagaro muno naira libaga litangani korakera barayi bari bato sirire bakere ngambuye kyagara bato sirire na ina bata kobolia barayi baito monokorwa sege sabukito kyo mogusi tokoragwa no yo minto presidential aspirant honorable Fredo Okengo Matiangi na twensi pia saba amu paka wa governor na twensi bina barayi baito bonsi pia bagusi without mentioning even their names to come to our aid ikiagera nto wate birengererio byunga yaraka babuya Obadia aeniwe egere family yetu aramani n'abana kenyoro batu aramani kiagere nere nchira yo mugusi yakabere ni majedenga gesenga ne yaso etase social media people are calling even from without kwanda ngalibuka kuruchinse cheisiko pazite ko sirenga ne yiga abana ko bamanyenga kero mo genda ko tosira a bill as it stands at 312,000 that was by Monday. The assumption is onye kege endrete ko genda bako beka 5,000 per day. Theirs is 5,000 per day. That's why it started from 0 to where it is today. 312 plus what has accumulated since then. Yeah. Bill by the time toko in Obadia ntoko nyara go tell how much by then. But we want to appeal to people of goodwill, to well wishers to come to the aid of this family. Egere we lay Obadia to rest. Kyomo edio. Abantu baminto kurugise chisi ko mwanga keresimi abantu baminto mutata kokonya aso gusiro moroberi oyiga. Yeah. Nabonta gete barigani ase sabari yiga. Gisto ajagete sabari yiga. Onye no korwe go gusira senke yiga. Kwansi pie go tumwa so mwalimu Henry ndieki on the WhatsApp number 0727537591.
The WhatsApp number or where you can be able to reach me is 0727537591. Henry Muchiro Ondieki. Na namba ya WhatsApp na boy namba ya M-Pesa. All right. Pia wana mwalimu, tengo kile ngambia mwana. Kwa naye moradia? You've been so strong. Asante yako uvo moyo bubu okonye nkiyiga. But ngana ngo buna wako Elmonde nte to kwa na igoro ye family. Ngiwode yabantu abana ba family abo bari chikaze ntiya. Byabona siri swali ikagara sina banata tukuri kwanera. No nara cut story short. My special bill to my cousin is kiagara as much as ingo cha ime I come in again as a distant relative. Kiara nate aboronge ngana bari cousin chiane. Ndutura aba mwaboto na abana abagulia. The first born is now deceased, Obadia. The second born is also deceased. Yonto tokora abolia oyo kubwati immediately. Okorokunga nyamweya. Oyitu bwende kubuli binde byonsi pino inje mbwende kwa swahili meka ratu amboliri. Wherever he is, strongly tataka mubuli nyamweya stand up as a man. Take charge of your family. Yo mugaka Benson obo the late na mama mino Josephine Nyanjira. Nta bana ba mino together. My brother is here, is Amos. Paka bamukwane tu amukwane. We also want him to stand out. Puno muntu we family yeyiga. Ikera bara kwananga bamurambaro ino mururara. Nara iga mokoko tere we korega iga. Kero kende to us we assume that it's traumatized. Kiagero mokoko tiorega iga. Mongino na asirete. Nere we kore compound ye bo asaya iga bunara so iga bunara iga baka ya kamoendi abone to komujwa shimunga ne to kokonya kwenia umwana oyi to us to mujwa na abana bai. Ikiara this one talia mana itu. Tunataka kama iga mbato kama monere. Bona kwa na monere bosongo. Want to come back. Iko my request again no ko Amos. Njire tu agande sabari Obadia. Tucho kwa sabari ya hobo iko. Tucho kwa sabari ya Geoffrey ibo iko. Tucho kwa sabari ya kuna kwa ngalo nya ku banki. He has been asked. Tiato family. Kero mokokoti umwana ya ale form fuale. Let him have his family. Naro korokwa Elijah Muchiro just buna jenkorokwa. Mburundi na regati yabo. Who is at large? As we speak, nobody knows whether he's alive or is past tense. We don't know. Tamanyiri into Manyiri. Njemu Tamboli for the last 30 years, I cannot tell his story. That's why wane kenyoroge ko singo konya bone family yiga. Kolengana buna kero mwana ebegete. Okaboko kwa baiga abatoraiga. It's not because of Amos. It is because of Ondie kiyore kaga. Kadera tabako mujigoranga ki abantu banyanjira na araiga. Tari oyo. Kero no ibunara yangu mo challenge in even on our WhatsApp wall. Now about everything as individuals and your friends. What are you able to bring to our community? Kimwasa ngiri aina basani ba okera buna yomete town. Mwale ntabune family yao na basani ni jumura. Nyamweya mumuromo nene ngi kware nta na basani ba ino azima ko kera kase montole no bata basani ba. Ngi mware nta twabeke sani. Ondie kiyore kaga iga ngi 40 na basani bao twabegesa to mujwashi mwane twese bitora basani bo ondie abo tore kaga iga. So nare wa appealing at my cousins in the Gajire Sengema tata batikirige tokia ikiagara Obadia otokwa enia no montorenge very sharp nero monto motanga nikera muskuri askuji matawa so maka iga kora class 8 1987. And he was number 1. Asaba tabako to mwako yo ikone record yani ba Kenya siya kwataba ngo muntu no makongo lenge ngakiyo ngabichelia paka nabako teboro. Lakini ochiro okendera ire olikiro bwalimu okendera yase njere yabo jauri kikero kende kasi yako ngeke yaerire. Kero kende sona bajauri yobo iko okendera iga otigane ne family. Pono tocha kwa moenia as a senior bachelor. Lakini abulinga a request sabana ba minto tiabai karansera albara simo kutana obo babango bogima bwabo abantu bacha ekoro bogima bako lead buna abana of the late Benson Obwogo and Josephine Nyanjira. I'm very sure kiagero bwo muntu amanyete na Nyanjira. These are the people who led street lives.
and they were very hard working. And I want to say they are not at peace even in their graves. The way their children are conducting themselves. Mbabu ati morembe. And nakire muntu ke mutago sabanga linga even if I go. Abana bane mbamenye no morembe uri nareko gani. The parents wherever they are not at peace with the conduct of the Obadia, with the conduct even of Amos, with the conduct of everybody in this family. Kona mtoto kwa tayaba ngatika ba very clean. Pakore bintu byabo. Wane kara makuri achire, kara bujabu achire, people are able to stand with them. Thank you. Last question ukimalizia. Do you think labda bana baba tualete this behavior sisi ngencha Bible basirite or there's something behind the family? Aigaro tinda kora research yeche to buye go kiagara angora mojinde ko buri my mother. Kiara there could be genes. Abongo buri bono my mother. Nakibona ya rekani to bono nyanchira. Bantu baje bogima bakomanyera tiburi buya. What could be the problem? What could be the problem? Ero nanya kwa chibu borongiga. Kiagara tumi bunangu majukoriga lina itu ntori baya. But family nyanjira ne family ya Teresa kabeka beta bauti. Totally onda zabugena bamu abo. Nabeka beta bauti. Kiagara ibito ta kora ibe my brothers. Naboto da goweka namu tuborani. Twada nyasa ngambu yamane kiara na boto ikana together tuborani. These cousins of mine mariko nyawikana together. Baborani. Oyo nabanya tabati namba yobadia. Tabati namba ya muchiro. Ochina wanya gitali igana akuru. Namuswati yo mwabo tamanya digo sana jiti gitali. Is because obadia manyene oyukiro monta abwata ko semeria tatako teba I planted in the terem bebuno momoro monene. Kiagere family nya vegeta resources biya ko tema sibare kunyara nichikonda cyabo. Arabyoka egara assist ko byuki abande. Karabyoka akagenda at large. And he became a man of class. Tatakote. Kero nginago siraga iga. Many people of the community. Obadia. Weka bantu babinoronge wechakirai. Weka bakemechi. Onga ina bantu nga eyuma bingwa gaje. Kwa gaje ngo uri kongira 1 week. Matabali kwa 10,000. It's just a day. Mwana kwa era lakini Obadia already injury very questionable. Number 2, kiagara kwa boarding appeal. That kwa appeal again in my honest opinion. Oyo kuruku ngomongina oyo kurukwa Rose mwante bike muntu. Rose mongina wherever she is, because if she has been participating in the burial of the husband, then to me she is part of this family. Intame by the way kumulia. Bona korigirwa achega iga atabangisha matanga ya basa, because sometimes ngo bizitwa mutwachi munga kero kende ogotangu kubadia bono. Mukayo kandi bono sisegenteki. Usisegenteke kiagara bono tuyunga ku facilitate yarake ngote yamari bari ni communication na bintu bindi bigendere ntoko moikera tayo tumachuko imagine nga could there be something there sinister that we don't understand. So by request is asare tigamanya nga Obadia no makanya no renge pakwata abana babo achega iga abo igenta abo etekenene no bosoku nganyomba tabugati achega iga ahoro kiwase amanyanya sawa wanje Obadia anyway egera chibasa kuyera bakomushara neni bende abwata yaye abeko muchi abantu bamanye Obadia no erega iga maybe na vera be foundation yo karata abantu abamu mwalimu mbiamono morali kure yanga yeguru nimeshukuru sana jina kwa tengoro kwa Henry Muturi Ondieki. I come from this locality Kiamotonyoni. I'm a head teacher we school kwa mokoro inwa DOK Comprehensive School. Wetani ya una kanya saimbu yake ana ngete biro kwetani gabu. No mo chairman we kanisa yetu ya Matonyoni Catholic and the next station ngaba mo chairman we zone ya Masimba Parish and wetani ya akangekero kyo mo chairman wa Masimba sa Parish. Ane kwanda sabari bakaranga yambuya. Oya akora aba in church of standards. In charge of performance in our Masimba zone. Ane kaba nga yuta wisa noka bakaranga okaba mo chairman nyali bali masaba. In charge of sports. So tujibara ngono ndete CB. Njende CB. Kera ngono kwambolia wana ndo ko kurangire next watenga abana twa usti. Ndianje ngorete Maseno, ngorete studio. Kere okwanira. Kwa mangana sports. Thank you. Biamono morali. Biamono mwanchomo ligere na wigo mwanchomo tegereri tiga bono tolete community in large baru feelings chiabo kulingana mangana igatu accordance lakini
ntarachi korete community yonsi ndete koreta Amos aiga segere gukio mwalimu react tu amangano mwalimu akwanire nabo igo tukole korwa sale tumakorete community tukole bya mwalimu kana Amos. Thank you. All right. Amos inchiko chabona gai. Amos karibu sana. Mangana tu akwandira mange gocha story buna yonsi pia silibaka buna gwachire chinse muchana akuru so far ante to kwali bageliga lingana ora kwanendelie liga tuchukura aibuna amumura umwabo badia nabo kulingana situation ya beriga kolekana samangana igonsi ipi to so konyo batakonye asere bakonyara tisito ni umubiro na ndito bikorora tokale bintu bikogwati uno mwalimu atebire na ndito chama una abana bamo atirise twakalienda gakarakana andi tutwarabo ngayo meto manyeta basongo ebategali mnokana yatieko ngochoreka kochande wali mwalimu ngi giko gero tari guchaka amaswali yabire gato ngi giko gero tanya guchaka gaiga omogoserete kali mondo ndio bado wanatinda bika mchana na nja singoro kamana muchanda nole maybe kwa encounter te ko kina kogera nga tuligo chakaga iga se familia itondo agwato muchanda ko litangani twara chane teni changu chite singenjoro babarore mataki tukaramina na kidogo ikawa jinsa chinda ko nyore kerora we kutwara ole peace of mind yoro chuno kuligeliga oyo ne ango yane bwisokolene ne muina ekirane yana kuru muino wega nabane chandi chane but from the main family bayo ndetayo no yawo nakibona roche kero tema kuligereri na mo litotakire gutamira tayo ono konyora abairi tubwate kurukando na bichangu chitu kurwese sokole yaitana abondo je twaranga tataona kite atikaranza tuikera mangana na wono no akarota itina ne gento kubuli ono bakandu mekana no maka uno yopeni atinega antebi ango yago ne kyakwane ono kwanyora oguikera na goko yarete shita oyo takeire kubuli atubange unantu na bamumuro mwago kwanyora tali gutoika sajindarare kumutebi ko konyora muri guikera ono kora chinsa jinda na kyo kora riri muntarara kolindo byaye konyora gwate peace of mind bono yona to uno badiata yona gutigara buno mumuro monene naro monene tayo okay you bole tatibona sega ngendo monene ngayera kali amenya tijinse mucha magena mate myakire ngataraja no alenga last time kero to kubange mirobiri lakini akaenda nandi tachipi koirana so fa buna mangana badia konya kwa nere twakwanenere kanali ngisabosi kutoka abunande nakuru tachitia kazi ni yako kwande mangana makomo wega what do you take kurusa kwanire nabere ngole bunatebire na into tobeke family itam tobwe kana abande egere none kero munda utara gochenke atirisa nyara notaram. Are you promising that nkiwote yabantu igure contribution bawo chikomeka muromino according to you namangana kazi ni agakwana abantu baguchiko support about your brother bamanyenga nae Amos you are ready to change in order muchio igota tomino oimoke awege nabere go promise yore se camera okay bia mono ingana lia uri mwali anongo basaba batakonya tatirisi mobero yiche na nditobe furi toendere ne bintu bikobati bia mono thank you no royo yes nyombe ne omongena yerie yega ene mumuro motokanda kuchirongoroki oyo bono mongena asirete nyombe iga bono tuligeretia na rimbo nere omongena no mwaka musa asirete kale 94 mongena agasira 2010 bono mumuro mokana rora akaramenye agachenji guchiye aho mumuro mokaga nganya kuruyo agacha guchiga agaende ibono ono no akamenyire ga nere nyumba ya bopatia ene ya bopatia bono ngometo bono bono nditamenye tiororo actually na berega yes berega manchi mutegereri
nyomba une iga banere ya upatia Awere iga ene ya mamu mwabo badia kuruguna asirete. Bono unanyetigire iga singenjo muntu tayo nyamenyete. Na bere iga bono. Ganonka. Oh. Bono so fango yo uta usipona buna mwabere matanga. Ana muraba go jaga bono rijinsa juko buta. Atirisi ba utabanya ko wota gaika. Okay. Tebwati go getanda tebwati getanda tebwati kende. Okay. Mancho murigelia karugurigelia nyombe. Nare ya baibuli ba nyagusira. Na boigo nigo basirete kale. Bagatigira bamuraba benyombe iganero bakurukesa iganero bakuruka sobo baibuli mbayo. Asuyo nyagusira. Bono igo chimwina ali mwatabani ne mumura mukogati lakini koroko nanga muntu namenyeta mumura mukogati no amenyeta gai onero konye korabo ni chikoni bonere sometimes nere mukaya asirite oyo mukogati nere mukaya asirite akamutira abana babiri nere bono kunya gwaso kidogo onere bikole yale bono boni gari skuru rogoro gai karibu sana samali tanga kyogo Samali tanguru kwa peli matai yeah akyo cha sinke Ochenge gonde abana baminto urwesima kamoke nandi bali chikirani cyane mwana ne kinsa yeah tote byanga nga kyoma itegoro gusira ku badia nabo nga kyoma itenke ngakiyaberege koba kuru gusira kuwaye gocha ingikiyaberege kolekana bakachinga kiechiga abana babakine tubuja na bayibuli babo tatu mwabaga tangana gusira mama mwabaga chaka mubwati abana bagatigara chintakana bagakinira ubugimo boko lakini rende muna nyasako kunyasai babiro kanyara babira abantu abanene one igitego ika balenge 18 toto. Okay. Yeah. Amure balenge abaisike balenge abamure bareba sita na kinyaruka ibere. Okay. Yeah. Endera bono mugano golene ono kere yaika batigara chintakana abana abakira umuntu bona babira abantu abanikira umuntu cyakire kwerigeria ono kere gite 2025 amaelio tukanyorera boti ng'umwana oyo mubumuki oyo osirire 2025 December mwana oyo kera asira ritaga ndata kuna korigia kibesa njira cyo gikomoreta gasire tugembo tulinkora ndara tukuri uko banga igoro ya matanga nyakitokore tungacyata kwayanwa obwango bunande oyo tali obadia bona oyo tali obadia tali to kwanira akia kuruko oyo chofre ya teka. Okay. Yeah. Ono iguika January ibono mogendete motara ni Geoffrey ndrama enya nemeroberi atanda ko banga igoro yoko ni ukwaye iguika nande January omwana oyo nere gari ngina kuru lakini riboti ngonya ko igutwara ngana igwete bube iguika January nande riboti ende gotanga nando batia nero kure ekabu masangao oyo bono mocheriari Geoffrey no mocheriari twandete kubanga mangana aye obadia na karwalite iguika nero January umwaka oyo bono 2026 riboti gotanga nero osirire ekabu masangao bantu tukakumia roche gosiriri gwa bana babiri bumungi noyo mugaka oyo kiro muntu agatantana abaibuli mbayi bone gaikira katikabire bone nga kulingana ne mugusire nga tigatora bangero uri utanga ndegusira gamoyeni tumara ko bangero yo badia bono to abangire mwana onere process yaye nawe yarengi ntambe ebesa yonsi yatugite no nabamate nabasani batakonyete igatumika side ya Geoffrey bona tukachaka mangana yo badia bona mugatware michango yo ya Geoffrey kwanza bona ntwali ngo gikonyurangiri kabere mwe mukabeko okaboyomo tukaboyomo lakini mona sitwa ora twarambare titugaika asota konyete ne side ya Geoffrey ibone biri yo gembo bona ka twatigara busa
nandi bono tugaikaransa Bono mwaletire Geoffrey mwamwenire. twamaenire Okay. uri moja riari Ndi mwenete Geoffrey. omutinyo kabere nari ainire Kurwa asirete December mugacha kwa ni Geoffrey mutinyo kabere. okabere Iko bado mu kur December January emeberebere erenge. ibere moja riari Okay. bono kere nandi twaikaransa iguru ya Obadia epiri nyagitari ya arenge elbot kere umwana oyu nyaramba atatebeti ritukasirete nepiri yabwate 1600 one kabo musigo onyebe ne moche nyagitari arenge ngororo kanga mubiro ina butware ngo yurusi ororo oyure amore twangene moche moche richirange gotangaga Nkoren maiga keigo. Geoffrey arenga kiasire togembo. Geoffrey nera tonyora te report nera gari ngisiko tokonyora report nga ngumwana onyugwogo osire Isiko gembo. No amenyete. no amenyete jere ni staring kaga Arwarete. accidentally Okay. yeah All right. Endere. aibono kera twacha kamangana yo Obadia keri piri ya bete nga ya ikireri fumia sita ikatakosa tukangangana mwana aroro mwari mwanari tukamatebona ikore WhatsApp rarabasani rarabairi nandu tugasokwana abana bayetusi bari basani baitesi bara bairi baitesi bari tokonyo mukongo mbora igaikira umwari mwakanyora pili ya nyagitari eri gakanu Ali Nakuru. Nakuru Okay. bona ndo katika ne pili ya moja nere kuminyoka kila rituko 5000 kila rituko 5000 tokubona ki moja rikiye talikurwari wari moja rikiye gose kila rituko 5000 kila rituko 5000 mwalimu ngakinya ita yiye guru ngikuru nga PNN nkimine bona nkimine trabe ko kaje kabiri tukashanga bondo kaje tukarushyo bono mubiro yo tosinyi otosinyire tokirete iga nando mwalimu atatebi abantu bari Anike bangake nyoruke gachaga kori ntubia. bono tuwe bono Ubutamugatika. namuninde teyo tubwati busina magega ukikubuli umuntu na mubiro uri mwana kwa ngaya mutakuti mutike ndo kaje tukarushyo mwanga ninde tari kubuka goje Yeah. twaombire bono twachakire bie kero muntu twachakire biashara byaye yokwana mungu kagendare tokirete iga nando mwalimu aturangiri abantu bari bangake irezini bamburi kibasire ngo mubwate kabatebi yaya bosina magiganto bwati ebesira tokere 100 tumeri 100 moto kuyumubere mwalimu atateba na matanga ngabari twachire gato ikaransire twaganyira amatanga mwalimu wangire bakegari yatirire tokanyete yasa tokonyire twibe mangana rimate mungusiyo taratinde ko muntu ino turiko muri kwiba amoga ki totaringa ko tindeka twibe Yeah. bona to twatumire gari yachi Nakuru mubere bona tokanyete twikaransire sika turigichindagira baganira barana bago itarende Ibono mutinyo karenga bona mangana ibono. umutinyo moisonde Ibono kane bono. oyokane Ono moisonde. moisonde Moirorere bono muntu tuebe to minto bono. nande kyabuki Okay. bono twanyorire umubere batire Jumamosi atatebi ngaya batatebiri twanyoru mambi Jumapili ngaya bakubumba iyo derane no mutimoko moja mambi Jumatatu toikaransa tokanye tumubere twanye umubere abana abo mama teki ngamo manyite na matanga tayiga ninki nane kutwabaita bakero ngabakanire amasari tibabwate gakubwatiga gari ino tari kubukuri mubere gari ito nere kubukuri mubere tibesa irenga 40,000 aya eria kabiri sanduki muri kuikurusiko sanduki ntutobwate ga eri 20 chianga chokobeka ni ntutoko muturesi chiri bukomi kai nabaja ikaigo abana bogi maboka konga ese chinto bwati twakagetenga no mubiri bagatoretera
naende bono igwete yagaramire ang'e 70,000 transport yonse tomana kobukoe gwa omobere oyo still naende batebiri ng'a caution onye mogotumika ebinto biaitu omogotoa siringi 312 obeke egari yaino moire omobere goikera abwo oroche kimwanya bantu tukadecide na ekenyoro rinde rionsi na kare tungoigwa tore abantu batang'a omonto oino gasirire motamorochi bamokoreta gose nonya na omogombo ikomotindeke tobeke amauga twibe ng'aki ntwakorete amatanga ya Obadia yakora amatanga aywo iga akageire koba igoro ebi bionsi bikorekana ase chitibi chiredio nchia amatangazo abeire na ekenyoro kwachumora batete ng'a bono ntobwati bosi na magega tiga tombi ng'a omwana oyo gachiete gose na America transport yatoborire gose na egucha yairire twarigire egucha otoborire bono tiga tokore amatanga ya Obadia tokore muna twabangete rituko ya Jumaine ekabidi my brother Henry akareta abageni areta tega iga tukabateba bono twaikeire muna ekenyoro ntobwati bosi na maega twasaba iga asama asogwanja twige none ekenyoro kimanye ng'a ntwakorete amasizi ya Obadia twatindegete Jumatatu Jumaine lakini twatindegete omogomba tari Obadia twatindegete ntwakorete eshere ya Obadia tugakora tukamwe ng'a twakorire amatanga ya Obadia kera omonto agenda gokora shughuli zake. Okay. Bono rituko rigoro ng'aki riarenge ase omonto korigereti bono igosogotegerete ng'aki bono rituko rigoro riarenga rituko ria igoro twarenga ekenyoro ase abanto abange ase twigenete nonya na abasani na abairi bamanyete ng'a Obadia igagotinde ku rituko ria Jumaine. Bono matanga nakoreganeta matanga bono ase into kimwanya abantu muna ekenyoro gotwaruseti obu ng'a ntira teiyo bosi na magega toranyara omobere twasarendire enga muno omonto akobwire ekina nabo okotega kitindi gochi kwa piri ombwire ase ekenyoro eke iga ring'ana eriga ria Obadia omochio iga buna obere gokoetera amang'ana aya amange iki abere gegokwanuga ase ekenyoro eke ng'aki omochio igore okoenyara kwa omochio ng'aki kore ogotema korai na nini ng'aki mwabere mogokora okwenyara kwa omochio oyo nkorense mwana taiyo obwate kebarua na echikondi echi chiokwerigeria nonya nere abwate kebarua abwate ekiaerete bono kera omonto gare ngosoka ase okwerigeria mwatemire abarai mwatemete abarai kobata igoro ring'ana ria enkeye batemete gochipin batemete koriginchera ende biokobakonya ntwatemete ase tware goikera na omwarimu nere ngotema arenge ase arenge goika omosimiga manduku naiki ntwamoikerete narwete egetoro kiaye na bande barai bande abande bakoboria abande baritayire at least mbatemete gotosira sebare konyara ring'ana riago ria omwoerio gose birengere biagora aru togochi gokora mbire bia ebiga ase omonto okorigereti gose ogotegererete gochia ase bantegererete bono chinsechi iga obokonyi toraganie kuringana na ekemwanya banto omwana oria achiche tomoeni toisaneke ng'a Obadia nakwete naende ntwamotindegete asigete. Okay. Biamono tiga tore toyonde tochiandare nchamuritane kuruku Teresa Muturi basikari nkanang'ega iga ase ekenyoro kia Motonyoni omwana oyo Obadia na omwana omuswati ominto omwana oyo omotangi bono omwana oyo iga ekero agosira nono arenge Nakuru nyagitari lakini rende bono ekero naigwa osirire ngabatebia abana bane kiagera konya nari narure nyagitari nararire nyomba rituko erimo abana bagantebia Obadia osirire ngabatebia tingonyara koremereria pi goika mong'ire mpaka ase omwana Obadia morore na amaisano bakang'ira ngagenda ngamorora
kero namurochire ndabanyagitari nabo bamusomorete iga kurweka patieri mega nkamurikiriria nkamurora iyo nekero kwa waikire nyagitari nyagitari kuruku PNN ani abue mocheri bo ase nyagitari ero PNN konya bamurusirio bamwirire igabu PNN bono rinde kero namuroche nchibono nande na ngarora neri yanda ngarora naki ngochikorera maiga tindi gwonchorano ngatama gochisi korende ngatebi munyagitari namororire ebirengereri biane bono nchikonya kurira arari nchikonya kurira nyumba iyo ngakiki ndire riria renge chitariki chiarenge tingonyora tariki chirajo lakini omutienyi orenge oyo January omwaka oyo January omwaka oyo bono rinde kurwa buche ngachangairana ngachangarora tikanchiche paka gaiga ntebia baminto ekampitu bono tinarora buya kobera nakuru ase eng'encho baiburi bo omwana oyo tibaiyo bono anene mono ninche bari gotamera ebinto ebinge ngarora tikanchiche egere tosange na baminto naki omwana orio osirire naende rende chibesa twatebigu na echinyinge chire na mocheri twatebigu ng'a chibesa na echinyinge chire kiagera na mocheri twaigete batotebeti na omonto agosoa iga atarakora kwende na atakora kwende na mosoa iga naende momosoki iga eribu 25 mokoratoa momanye gokora ki momanye gosokia omonto oino rende bono ase eng'encho yaigo kero nachete iga ngarora ngacha bakaga nabo nachete bakanga iga nenyimbe yane ngonya gotara iga naende nakani gutindi na pipi kanya gocha ngora igo ngachanganyora inde abana twasangete nabo omwana oyo tayo bo bono kero namotebi nkamotebi genda ase abamino batebi egere tokoreki tosange ebirengererio torore naki tokorigia chibesa torigerie omwana oyo patia tomorusiri mocheri lakini rende ekero omwana oyo agenda na inche nkagenda bwone ekero nachigocha mambi rende ase namotebete tumerane nkanyora ng'a banto bakorete ki mbaiyo bono ngasinywa gwatebete ning'oyo omwana oyo akorukwa nemia moseti nero omwana oyi bono nero omenyete nkaga iga bono rinde ekero nanyora banto baminto mbaiyo nkanyora oyomo oyo ore koruka Murang'a nere isemoka omwana oyo iga agose mwateba mumerane mpara bono ari ase eng'encho nare gotira ekiara buna natireteririe narosete bono ngatetiga tumerane para nkamotebia origie abanto bamino tumerane para tokore ki tokwanere igoro ya amatanga aya iga ng'aki tokorigia chibesa tokore ki tonyore tomoruseri mocheri bono rinde ekero nanyora banto mbaiyo lakini ngacha nkanyora isemoke omwabo tata omwabo gonya koiyare ngomochanga para nkaenda paka esare nkamoboria patia osirire moseti namotomete gocha mwachete mukaumera ogontebia yaya moseti takoreti ki tacheti asende nkamoteire rende inche egento ndoche patia nasirete naende nachiete nkairu paka emocheri eyio ase araire lakini eng'encho batweresete buna chibesa chigokora ekwere rende chigotira bono ndabarigie ng'a tokore ki torigie ebesa tokore ki torore gose ntochange tomorusirie mocheri bono korwa abwo narora ng'a nambeka buya rende ntwachi koigwana korwa abwo inche nkagenda ngacha ngakera omwana oria esiemi omwana oria nere tarenge ngaga arenge bosongo nkamotebi genda paka ka mobere ororo nonya na emechando ende yonsi bono abanto nabo bagoeta barora omorango osiekire mbanyora monto ororo genda paka ka mokore ki mobere ororo nonya na omonto ogoeta igori nabo akorora naki ntoigwete ring'ana ndire omochio oyo tiga togende tokore ki torirore bono rende omwana oyo agacha keracha tugachi korasanga ebirengereri iga nkanyora ng'a ntori gokora ki ntori konyarana bono na omwana oyo one oyo moganyete bono nere kumbe nere ngominyoka akare nere gocha ase abaisemoka aba rende bakore ki basange ebirengereri naki yaya toroche na murori nasirete na chibesa nigo chigotira bwango tiga tokore ki tiga tosange ebirengereri togoche tokore ki
tuchange chibesa tumurusirie nyagitari bono rinde kero anyora omwana oya bakamotebi tiga tukoreki tiga tuchi tusange ebirengererio n'abantu baminto tumanya gokoreki togotebi bono kero omwana oyo agocha agontebi ng'a naikire iga lakini rende tinyorete ripoti ere engiya lakini bono bantebi nganye amachibu bagosanga na barwa abanyene batebe ndi togocha kubeka omochango kurwa abo bono gocha iga story eye ekabe entambe ando mwana oyo agacha kuminyoka ogochaka kurigia abantu naki yaya kenyoro bori ntoko baiga abantu bakubabere iga batararusibu mocheri tokoreki bori bono oyo tokorera noyo taki bono chibesa ngutira chire nyagitari agachaka rigarigia abantu agachaka batebi yaya ikotumbwenete tuikaranse iga tokoreki tugambire bori tubeka omochango naki turabeka omochango komiti etakoretiki etaiyo bono agachaka rigia abantu abo tugacha iga tugaikaransa mono tuikaransete abantu bagaitabirana tukabeka omochango omochango oyirende kero twachi gosangereria tukanyora besa njiri goisana epiri yabe gendete gotira nyagitari gotira gwoka mwana ori bono bakarigereria na chibesa ichi twanyorire nke otukuraenda turauyuria okarogembo bakamorenta amaene bakamutindika kero bamutindika bono chibesa ichi nabo chikirete iga nabo tukonya gwake chisimi naki bono nkige abanyagitari naki bagoteba yaya mbari goteba kende bono rinde mwana oyo agacha agaika ritukeri namoboreti mwanya konyora amang'ana yobatia kende bono mwakwanire igonye gite abantu bakabona abaeba bono mbachete bakarakira rinde bono nonya gosa bono kiro omonto akirete kiagera bono chibesa chiaburire ekogera chibesa nechi nyingi nyagitari bono antebi yaya tindanyora report korwa ase omoko egere mokoreki tukwane amang'ana aiga bakwaresa kokaribu bono inkande ngansa tariare bono ino mumurono okogeresa oyimoganyete bono bono turochirende nero orenge nero obwate gosabwo ebinto bionsi nero amang'ana agocha atuomera na inche ocha ontebi nanya komobori naki ng'ai bono amang'ana aria achiete gochia ontebi yaya amang'ana aye chindoche nakero omonto achiete agakira bono ndoche ng'a chibesa nabo chirabe chingong'u ochikorusia omobere nyagitari amotebia nanje bono ingi turakorerende bono tiga tutorenga mobori chibesa chiri chiachangetu nirenga gwatigarete agantebia 100,000 bono ritwakwana nere etwakwanete rituko ria Jumapili rituko rinde agacha agantebia yaya mama egento keria ikumuno omokang'a akerete esimi antebete ng'a torigie 100,000 ichi twasangerereti rende kiagera besa nchika iyo banto ntori kobachanda goetania iga 100,000 ichi mbaboreti naki mbatomere ngamuboria ng'aki okobatomera rende ekiagera bono ntogokora kwende ng'a yaya nche bono amatanga nkobare etocha koreta omobere tonyorete tonyobeke nonya ichunimo obere ororo mocheri okoreki ekaba abantu baito bakoreki bamanye rende nande bono ogocha ogontebi yaya twarocha embuya aretu Jumatatu atinde ku Jumaine echi bono twarenge iga igoro bonekera omwana oyo ateba igo rende akamenya koba chibesa 100,000 ichio oria amotebeti ng'a chitume bono bono tari nyagitari bono oyi bare communicate komo bono ori okararia ang'e nero orang'e communicate korwa ari nyagitari wakera omwana oyo esimi bono rinde akamotebi yaya batebire chibesa echi rende onyore chiasinyire goisana tiga chikoreki tiga chiche mwana oyo akarigia egari agatebia oyo iga bono omwana oyo amotebia entagetori okoreki rende inchumo ore igo toumerane keroka tokoreki ogambire na egari rende okorire kwende oirwe egari ya manager twa omanduku twairwe egari eyo eprobox
rende giachiba ciaborire bono turi kurigina engari nene tiga turiginde yonsi gicha bareta omobere kibaitabire bana bakagenda bana bangunya ko bakire esime naki mwaigete tutebi na kiaya batutebire otwanya oruchi nsa iko chia kora chiare linju momosi chinse chiara twakora ki bono batutebi na kitegebe mambia se Jumatatu bono rende amatuka yonsi na bangunya ko buri ngaki bono mwaigete ngaki mwakorete yona kuruba kare bono na kuruba kare bono ne gari ne entereba bairuba ke entereba ye gari be bono rende kera omwana oya kore kwirenda bakabu nakuru bagasinda nakuru ritukuria Jumapili bono bakamenya kurororo bakaripo ngakire esiminga matanga twarure kanisa nyora abana bagwete iga bono banka basangirira ba minto bono batumiru naki tebyo mongina matanga ari na barachabe Jumaine ibatebiwa Jumatatu ngo baro omubere bakoreki baturumbuke bono rinde naito tukabawe anaki omubere ngo chore kimaene bono nabo twasemerete omubere ngo chore lakini igoro muno twachitegeiga abo twasinditeiga tukarosa tugacha korora naki yaya bono eri bono Jumaine rero Jumatano Jumaine bono ari omubere gocha gosinde Jumatatu twachitega pero twachagaiga tukanya kubanga ebintu bikego bikabanga bangwa indagira bageni bagocha kurirende bagakoreki bagocha bakoreki bali pero bono to abana bakamanya gutwakire esime ngaki atwari ni ruo mubere eri bono Jumatatu twari ni ruo mubere ngabangire omubere mbali gotoa kai tukanye to mubere tutindeke Jumatatu bono paka nonyero mumuro yagateba bono nakingo tebia abantu igoro twabangeta amatanga twabangire bakachindagira nakire moto gocha twatebia abantu nga nandi matanga tayo ntunyare ko peresa bono rinde ndutokaremerera igo tugacha igoro gaiga tugateba tiga tuicherende tokore kwirende bono igoro gaiga nabangaigete nabarosete abana babagachi bagacha negari baigeta chinsanga 12 ga ikigo kikubwata saa 12 totebe bonekera bagocha kemaene bagototebi nga maene mubiri tuyo pi bono tukarana nigisunda twarora tukasinyuna kibono togokora bono mambi tuchage gukania abantu paka bari gocha kurua mairi yao bagateba tuigure twarorire tuigure nga mubiri tokoreti turi gocha akabatebi no injurioga bono rende tukwanirega ige kogera mubiri turi gocha ese matanga mwari gocha bono rende natuigetego natwachete gokora ebikori ebiga na mubiri ochiga bono abantu bageche tigu bakarora naki bono nyagitari kiyi bono igotonjo bani kabira etoire gochia bono ekero baikari na uri bagochigotebiwa nga bono karu siringi 1300 na 12 ritukeri chiarenge kwa bari ritukeri bono bagateba rende bono ntunto bwate tutabwatire rende bono tiga tokoreki tonjeke emiero bakorire basiekeire igeka mukamwa bono mo bono tukarora naki bono rende kende tikeyo bono leta ritoke rende tubatebi naki tiga citizen echiche tubatebi na bono ntukuikiraga iga no twakorire no twaikire gusaba kwa guchesa abantu bono bakurigirete chinse chiga bogosiba gotegerete nkurukyo kwe bono ncho gusaba kwane nari gusaba iga serikali rende kegwanja etokonye sing'enjo twasinyiru ntwabanyene ntwasinywe gekogera chibesa njia tubura tukatimuka kero omonto agatimuka bono tugusaba serikali yaito iregeti bono na bairi bonsi na basani bonsi batokonye mumuro ya rumocheri tumutindeke ake gosentwebe kuna kugusaba kwane yamo twabere tukwana mungana mange kuruchinse mechiga chia motonyoni ase nkeiga ase omomura gosomoga kubadia abetka gosira mangana akwanirwa iga mange bantu bakwanira mangana mange okora togochia nimaye buno mugusingo nyabasomora yabirata tukurwa saa iga ebintu bigokorekana maybe na sino na birato kebiro abakonya ngo onde kago pikiringana rira mukonye kurwa saa iga wetera iga iga gatonya bangine babiri batatu iga nabagaka ondora ataka komenta ko second yon siga to chukura kurwa saa iga ngoria tochakira mungno iga
gaki serikali yaito abana baito onsi pia bali bale chinsemo chisikawa ota asibali nyasanya kubakuna banyago tolentera mubero yo nyoba gwanja gotolentera gaki twanjete yo minto matianyi yo minto simbarati oyo minto bosi mairwa gaki tobwate sio mubero yo nyago ikaga iga tunyago tirigo to mwana oyo ane tunyago korra muna twamweni riaswe enjera yo yaba abagusiba kwenibwa ndo tagetiasirere isiko gaki ona na bwat Samaria tangoro ku ekaramba utsuramba ya mwindi yo nyamweyande oyo sirete ne kaseni yane abantu baminto nare ko basaba nga twatemira stoko nyara nandi toikiro moirio usina maiganto bwati tware ko basaba nga basani bonse pipatu batagereta mangana motoko nya somo wanja kero muntu nwarigereti asinjireje eyo minta eteiro patia mukwa bono tware gusaba nga ebesera tokenge kimura tusira singe gusangane nambe yo mwarimu aba motokonye asobwamo irinde tutware obotoeru asingoro kero yo minta enirwe mbuyamono sana abakenya bonsi abasani nabairi mototegerete igo twakire ngambu yamono ekere muratusire buyamono sana asante Tigatusabe asili talia tata no mwana no moyo mtakatifu amina tasorore Nyasaye tatu mwana no moikomo chenu munyamabira mangi twachira sore kiagera turabanyabibe bo gukumya Nyasaye twasabira litangani twabire ibibi Nyasaye ito bonekera twachire nsaiga inse yekiriri Nyasaye ito nigo turasinga encho ya omwana Obadia Nyasaye tugusaba Nyasaye ito nga abairi baliba n'abasani baito Nyasaye ito banyare ko bagotokonya omuyigo yo nyare ko bagokwera buya bono chinga kijiga Nyasaye ito rora abaminta batoleteire ingani Nyasaye ito kera tukulisanga Nyasaye twasabire nsenge Nyasaye ito atororera mabire kiagera twasinyira kurambalia aliese twarambere tutoita Nyasaye ito no gabo monene bono chinga kijiga Nyasaye ito ngwatananekana tuli Nyasaye kero tugutige nkiyiga Nyasaye ito nabiri byonsi biragendera Nyasaye twasabire kurwasore kiagera yore Nyasaye twamenyire norambali uikeria simwanya abantu tutanyare guikeria makana asabira asilita lya Yesu yoro mutoli ito amen. All right, biamono. Thank you so much. Mwanchiwa muligereri biamono soko bana intukuru twachagete emugano wiga mpaka bano tuikere chinga kiechiga ninde no kwegena nga efamily gane chikonyora ogokonyeka elitore to Obadia Saya kubakira biamono nanya sati gakoro gwancha kwa elio Obadia nyale kwani gwasenchira. Amen. Thank you so much tutumera na somugano gocha.